Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello. Bon dia, happy Saturday. Mi ta spera cu bo tin un bon siman, whatever that means to you. Mi ta spera cu bo siman ta productivo. Si bo ta trahando, anto bo kier ta productivo. Pa esnan cu tin vakantie y bo kier pa bo siman ta super relaxing. Mi ta spera cu ta ta. Pero nan cu a bay campa, mi ta spera cu sunburn no ta too bad. Anto cu bo a reapply sunscreen suficiente pa awor aki no ta sintiendo tur e pain after a fun. Y mi ta spera cu bo weekend a cuminsa bon. Esaki ta Sincerely Carolina, welcome. Kier bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Awe nos bay papia tocante un tema cu mi ta haya hopi importante y mi ta touch di varios forma durante aña, cu ta e tema di abuso di mucha. Luna di april ta conoci como luna di prevencion contra abuso di mucha. Anto nos bay papia cu Fundacion Respetami un djes over di e trabounan cu nan ta bin ta haci, pero pakico eigenlijk nos tin cu ja, papia mas di e topico aki y ta mas aware di señalnan, anto eigenlijk responsabilidad cu nos tur ta carga pa cu esaki. So, bayendo back na mi sponsors, mi kier bisa danki na Total, na La Roche-Posay y na Pringles. I appreciate you so much. Of course, na Cool FM pa espacio pa laga mi papia di topiconan cu ami ta haya importante. Mi ta spera cu comunidad ta at all. Pero mi ta haya semper leuk pa conversa cu e miembronan di Fundacion Respetami y otro organisacionnan tambe cu ta traha riba e temanan aki. So, without further ado, Stacey, bo introduce bo mes, conta nos ken bo ta, anto pakico bo ta kinan awe. Yes, bon dia, Carolina. Y masha danki pa e espacio atrobe. Semper ta un honor y un placer pa ta cerca boso y pa papia tocante diferente topico. Manera Carolina a menciona, nos no ta nobo na e podcast. Nos ta bin ja, varios biaha pa papia di diferente topico, pero manera Carolina a menciona, awe nos ta bin en cuanto e luna di prevencion di abuso di mucha, cu ta eigenlijk e core business di Fundacion Respetami. Pa mi, sorry, stem no ta duna awe. Pero Fundacion Respetami eigenlijk a wordo funda 35 aña pasa door di un grupo di trahador socialnan. Pasobra nan a ripara cu tabatin un aumento di caso di abuso di mucha aki na Aruba. Y nan a dicidi, "Okay, we need to do something about it. We can't just keep let it happen. Nos no por laga sigui pasa." Y ora nan a cera cabes y nan a funda un fundacion pa juist duna informacion y for na comunidad. Y bo por imagina, 35 aña pasa e tabata un topico hopi tabu. Y ja, door di e trabou intensivo di Fundacion Respetami, nos a logra trece hopi concientisacion y fo pa cu prevencion di abuso di mucha. Mi por menciona si cu antes nan tabata focus hopi riba e abuso sexual, pero awendia nos ta focus riba tur e aspectonan di abuso di mucha, por ehempel, e fisico, e emocional, e negligencia y tur e otronan tambe cu ta bin. Anto, sin keda sin menciona, tambe nos a traha hopi cu e muchanan di Aruba na scolnan, e hobennan. Nos ta hopi den e scolnan, nos ta guia e mayornan tambe y tambe e professionals. Esey ta hopi importante pasobra anan ta uiteindelijk esunnan cu tambe ta nos ta conta riba nan pa señala abuso di mucha, no? Correcto. Dus ta hopi importante pa anan tambe ta hopi bon informa pa nan por sostene nos trabou. Pasobra nos no por solamente duna informacion, pero anos tin cu traha hunto eigenlijk pa preveni altogether. Y manera Carolina a menciona awor, e no ta responsabilidad di e professional so, e no ta e responsabilidad di adulto so, pero nos tur como un comunidad. Thank you so much. Mi ta hopi interesante dus cu bo a menciona cu 35 aña pasa eigenlijk caba a wak esaki como un issue y algo cu mester a haya atencion. Mi ta asumi tambe cu e formanan di abuso cu por ta alerta e grupo aki 35 aña pasa versus e formanan di abuso di awendia por ta. Ta diferencia un poco. Dus mi ke cuminsa eigenlijk un tiki cu esey. E fundacion tin hopi aña caba. Kico ta e trendsnan cu nos a wak? Mi por asumi cu cierto formanan di abuso ta sigui existi, pero por ta e intensidad of e frecuencia of con bo ta wak e señalnan di esaki por cambia. Por ta bo por conta nos un tiki di e, si, e diferente formanan di abuso cu tini. Ja. Ok, manera mi a menshoná awor, e fundashon eigenlijk a lanta pasobra tabata tin hopi kasonan di abuso seksual. Dus e ora ei a enfoká hopi riba proyektonan ku ta eduká muchanan kiko ta nan partinan íntimo, safety rules, body rules, body autonomy, tur eseinan. Dus a desaroyá e proyekto di Panda. Dus esei tabata un di e proyektonan mas konosí, ku te ainda ta konosí, ku ta pa e muchanan mas chikito. Anto awendia bo ta wak e desaroyo tambe di e komunidat i ya di e, komo ta bisa? Di e generashon, ban pone asina. Dus awor aki nos ta bezig ku por ehèmpel un proyekto nobo di AI, di deepfakes, di seguridat online, dus bo ta wak e ta shift tambe bai den loke e ta e needs eigenlijk di e generashon. Dus awendia nos no ta solamente papia di abuso seksual, nos ta papia di abuso físiko, di emoshonal, di seksual i negligensia tambe. Anto tur di nan ta importante, no? Nos no por keda sin trese informashon di un so, nos tin ku trese informashon di tur. Danki pa e esplikashon aki i pa menshoná nos nos a yega di kombersá kaba riba e parti di online etcetera ku ta un un issue hopi grandi i e ta gewoon keda krese helaas. Pero por ta bo por konta nos un tiki eigenlijk di di lokual ku ta e e E kampaña ku boso tin p'e aña aki, kua ta e issuesnan ku boso ta focusing riba djele e aña aki? Kua ta e issuesnan ku boso ta bisa oke komo pais bo sa esaki ta nos nos biggest concern right now, anto unda nos kier pa hende eigenlijk para keto. Mi sa ku bo kier a kompartí tambe e diferente señalnan di abuso pa unda ku nos tur por hunga un ròl eigenlijk si nos ta wak esakinan. Pero por ta bo por konta nos un tiki di Di kiko boso focus ta di e aña aki? Anto por ta tambe bo por splika dikon luna di aprel ta ta wòrdu konsiderá esaki. So, konta nos why we should care. Oké, mi kier a bay bek riba e promé pregunta ku ta e parti di oké kiko ta e abuso mas halto aktualmente na Aruba. Esaki nos por back e up ku sifranan ku a wòrdu kompartí resientemente ku nos di Biro Sostenemi. Biro Sostenemi a saka un verslag ku ta demonstrá eigenlijk kiko ta e abusonan ku ta bin mas dilanti. Manera mi a splika kaba nos tin tur di nan, anto ya, of course anan ta esunnan ku ta traha ku e kasonan, anto nan ta haña e melding, anan ta haña yamadanan pa ku advis. Dus anan ta esunnan ku ta traha ku e kaso, esei ta e diferensia mas grandi entre nos ku Biro Sostenemi, anos no ta traha ku e kasonan. Dus nos a haña e numbernan, anto ta sali afó ku abuso emoshonal ta esun di mas mas grandi, e ta e ta kom mas voor na Aruba, dus esei ta algu ku nos tin ku bai focus mas riba dje. I ya, si nos por papia di por ehèmpel señalnan, wou tin hopi hopi señalnan, si por ehèmpel nos ta papiando di abuso físiko ta hopi importante pa wak kaminda ku hendenan usually no ta bai haña komo ta bisa nan no ta bai wak di biaha por ehèmpel aña pasá nos tabata den skolnan por ehèmpel EPE kaminda nos tabata eduká e verpleegkundigenan den training den opleiding e verzorgende i di tabata hopi importante pa nan wak kua ta e partinan di kurpa ku usually bo no ta wak di biaha serka e muchanan por ehèmpel bo por pensa riba e chanchan ku bo ta wak plekinan blou i mi no tin e imagen awor aki ku mi pero bo ta wak klaramente Kua ta e spotsnan riba bo kurpa ku por duna e e professional un red flag, por ehèmpel? Por ehempel, ya, un mucha hopi bia ta core, anto e ta haña slanan na su rudia. Bo por pensa riba bo mes ora bo tabata mucha, unda bo tabata cay, por ehempel, riba bo elleboog of bo ta dal bo frenta. Dus eseynan ta cay den aspecto cu, ya, ta un tiki menos red flag, pero, por ehempel, riba casonan mas extremo, bo por pensa un plekinan blauw riba e chanchan, of bo ta wak un pleki blauw echt na e wowo, kemaduranan. Esaki mi mes a scucha ora mi ta chikito di dje cu ya tabata tin hopi uso di sigaria, anto nan tabata kima e muchanan pa, ya, eigenlijk, como ta bisa? Pa teach them a lesson, I guess. Anto ami a pensa den mi cabes, ok, esey ta zona algo mane old school e no ta pasa mas. Pero Pero e ainda e ta- tabata, si, tabata ta ban wak un 3 aña pasa cu mi tabata na un school y mi mes a wak un mucha tabata bisti cu un jacket y el a bay hunga pafó cu e jacket y tabata haci hopi Hopi calor, calor, hopi calor. Y mi mes a puntr'é: "Ey, bo no ke kita bo jacket pa bo hunga pafó rustig?" Lugar el a cuminsa kit'é, lugar el a realize: "Oh no, ay, mi no por kit'é." Anto ora e tabata kitando, m'a Oh my wak gosh. e kemaduranan na su man. Y ami mes a spanta, of course, mi, ya, bo ta siña e señalnan y bo no ta expect pa wak e manera den un unexpected situation. Of course, of course. Dus ta cosnan cu ainda ta pasa. Lastimamente ainda nos tin e parti di mara mucha cu tur eseynan. Mara as in pa wanta nan quieto, manera nan modo di bisa? Si, Okay. si. Of tene nan hopi ora largo den, por ehempel, un high chair cu e mucha no por move. Dus ta cosnan cu mester para quieto un rato riba dje, pero ta hopi importante si pa menciona cu ora nos ta papia di abuso, e ta hopi tin un gray line in between. Pasobra, ya, mucha ta keda mucha y, ya, por cay, tin cosnan cu por pasa. Dus e ora mester bay, ta hopi importante pa e ora wak e patterns nan. Paso, ok, un mucha por haña un sla na su rudia, e por tin pleki blauw. Pendiente, mi ta kere hopi biaha ta juist e hendenan ku ta rond di e muchanan hopi biaha, manera por ehempel teachers nan ta esunnan ku hopi biaha ta notice of otro family members. Hopi biaha bo sa si e mucha ta hasi un sport, bo sa si e mucha bo sa ta un mucha hopi active of no, etc. I bo konosé nan behavior tambe. Dus si bo tin un mucha ku semper ta bin ku un jacket pasobra e ta un mucha ku ta haña friu lihé, etc. Pero bo sa ku esei ta normal, right? Pero si bo tin un mucha ku di repente ta bin ku un jacket, anto E no ke kit'é, por ehempel. Korekto, ora ta bai pafó, no sa ku ta kalor, e no ta normal pa un hende bai pafó ku jacket na Aruba, right? Anto esei ta unda ku ya, eigenlijk nos tur tin un rol. Anto, of course, ora ku bo no konosé un mucha, e ta hopi difísil. Stacey, di boso ervaring, no? Bo ta sinti ku hende ta durf, even si nan ta wak, ban bisa, e señalnan, of nan ta sospecha, nan ta durf di speak up about it, nan ta durf di por ta ask the questions ku ta necessary pa por ta purba establish si e ta un situashon normal, un situashon rasonabel, ku mucha djis dal su mes, etc., versus algo otro? So mi ta sinti ku den mi personal experience anto, si mi wak gewoon en general, ora bo ta den hende mes, anto un hende ta, ja, reageer un tiki fel kontra nan yunan of algo asina, mayoria hende ta djis shy away di por ta puntra si tur kos ta okay of di yuda of bo sa. Dus nos tin un tendensia pa tòg ta hopi pa nos mes ora ku nos ta wak algo ku ta dudoso. Komo hendenan ku ta boga pa hende ta pendiente, anto pa hende know the signs, etc., bo ta sinti ku tòg, even though people know the signs, nan ta duda promé ku papia of promé ku puntra? Nos ta den un isla hopi chikito, anto esei ta echt influencia tur esakinan. Bo por pensa, ok, manera bo a caba di menciona un voorbeeld: ah, e ta mi ruman, e ta disciplinando su yu. Of mi bisiña ta bezig ta suta su yu pafó, no, mi ta bira mi cara, mi ta wak otro caminda. Anto, ja, e ta keda algo hopi complex, no? Pasobra na final di dia, e ta algo hopi sensitivo. I ni maske cuanto nos ta promote pa, no promote, pero bo ta stimula toch wel pa speak up, pa do the right thing, pa wak cu e mucha ta safe. E ta keda algo fastioso pa talk about. I esaki no ta diferente pa professionals tambe, no? E caminda ta un poco complex tambe. Dus bo Dus e caminda pa meld bekermen? Of Aha, por ehempel, dus un voorbeeld, no? Mi ta traha hopi di cerca cu trahadornan social di school. Anto nan ta bisa mi, ok, mi ta yega un punto cu e mucha aki cu mi mes no por sigui cune, den sentido cu ami no por hasi e huisbezoek. Anto e ta bay over den otro instancia su man y nan si ta haya algun punto, anto nan kier pa e meld. Anto e kemen cu e no a señala e cosnan cu ta pasando na cas. Pero toch e ta, dus e ta un cos hopi complex cu nan ta rely riba otro mientras esun cu nan ta depende riba dje pa hasi e melding no tin tur e informacion. E ta bira hopi complex pa e professional pasobra e ora ja, bo no wak e pa bo mes, bo no señal'é pa bo mes, bo no observ'é pa bo mes. Dus ta otro hende a bin bisa bo. Anto esey ta bira hopi difícil eigenlijk pa tin algo objectief, no? Algo objectief. Anto e por, ja, e lo por resulta, con ta bisa? E no lo por resulta en mucho bon. Den sentido cu, por ehempel, un hende a observa algo y otro a wak algo otro. Dus e por ta, con ta bisa? Ban ponele cu No ta reliable. Reliable. Correcto. Anto, mi pregunta ta ahorita, con nos move forward, right? So, riba luna aki, por ehempel, bo ta kies pa haci campaña, etc. Anto, kico nos falta of nos mester pa bisa cu ora dan hende tin cu stop di bo sa hasi muchanan daño. Kico nos mester pa nos por traha riba como un community, haciele mas, mi no kier bisa mas facil, pero mas razonabel pa tin safety pa muchanan, pa tin e camindanan cu bo sa nos por cana cu ta reasonable. Anto cu mi ta pensa hopi biaha e reliability di bijvoorbeeld bo sa ken a observa, etc. Mi ta comprende so ley mester proteha un hende di bijvoorbeeld baha un castigo cu no ta reasonable. Nan tin cu bay hasi nan due diligence. Mi ta comprende tur esey, pero helaas e dupe hopi biaha di esey ta e mucha, no? Cu by the time cu bo por actually kico nos mester pa nos bisa nos bay pone e mucha prome, right? E safety di e mucha, e safety di e victima di abuso prome, pa sigura su safety, rather than e safety di e posibel reputacion di e adulto cu por ta perpetrating, right? E, si, e abuso. Mi ta kere e ta un inside job, as in you have to work on yourself, den sentido cu ora nos ta papiando di un adulto, hopi biaha si e ta esun cu ta bezig ta ripiti abuse, mas tanto el a pasa den abuse tambe. Anto ora nos ta papiando di e circulo vicioso cu e ta bay di generacion pa generacion y e ta sigui. Anto, p'esey mi kemen e inside job cu bo tin cu bay traha riba bo mes, bo tin cu bay traha riba bo self-awareness, bo sa kico ta trigger bo. Paso ja, un mucha ta keda un mucha, pero What was the Papa says no worries. We're having some issues cu e camera, guys. I am so sorry. Pero si, Dus e inside job, anto, which no sa yegi papia about, right? Cu e ta un proceso pa bo decidi cu ami a pasa door algo, mi no kier bisa I have a problem, pero possibly, right? Of mi tin un dolor, mi tin algo cu mi tin cu traha riba djele. And then, but to have that realization. Mi tin un voorbeeld di e triggers. Por ehempel, bo ta un adulto y bo no por bay om cu muchanan cu ta grita, cu ta yora, ora nan no por regula bo mes. Anto bo mes ta cuminsa grita nan back, "Hey, keda keto, mi no sa, bay riba bo tablet." Anto e ta bira algo di ora bo ta bezig ta cut e mucha afo, pasobra bo mes no por deal cu bo mes. Anto esey nos kiermen eigenlijk e self-awareness, sa di bo triggers. Dus, por ehempel, e adulto ey kisas ora e mes tabata mucha, el a pasa den esey, el a scucha e mesun palabranan, el a sinti e mesun sentimentonan. Dus esey ta loke nos kiermen cu e parti di self-awareness y e triggers. Y e ta bay hopi leu, no? Dus manera awor bo a puntra mi pa splica e parti di e color blauw. Ja, e ta un storia un poco tristo, pero na 1989 tabata tin un caso di abuso severo na America, na Virginia, si mi no ta hera, cu un mucha a pasa door di abuso severo, te cu a resulta cu el a fayece. Y ora ora nan a bay dera e mucha, riba e auto di morto, nan a pone un lint blauw. Anto pa e wela a splica cu el a pone e lint blauw pa significa eigenlijk e pleknan blauw riba e mucha. Y ora e asina e kier trece mas concientisacion pa cu abuso di mucha. Anto mas y mas hende a cuminsa usa, spread out a word, etc. Pero na 2008, segun mi, Prevention di Child Abuse, e Center di Prevention of Child Abuse na America, a cuminsa cu un new way di spread awareness. Anto nan a pensa, ok, kico por ta algo cu por significa, por ilustra, por ehempel, un mucha su niñez, cu e ta safe, cu e no mester worry cu nada, cu e por ta free, e por hunga freely, e por ta su mes. Nan a pensa riba, con ta yama? E pinwheel. Mi no sa si bo a wak. Anto So cu bo ta supla, cu bo ta wanta anto supla, anto e ta drei. Exactamente. Anto pa esey ta eigenlijk simbolisa e mucha su childhood, cu e por ta free, e ta safe. Dus di un otro manera ora cu ta sigui spread e awareness. Dus si bo ever wonder kico ta eigenlijk e color blauw, esey ta. Which is very sad, right? Yes, I mean, yes. Pero it makes sense. As in, mi ta comprende. Y mi ta juist pensa cu ora bo create awareness, e mester ta un tiki confrontational pa hende realize con serio un problema ta of con concerning algo tanto di con bastante we should care, basically. Of course. Dus mi ta kere cu si mas hende para keto na cu kico e blauw kier men and to have that mane moment mane that is so sad or very upsetting, si cu e por hopefully trece e ola di cambio, no? E emocionnan y cu ta drenta den un hende pa bisa, ok, con ami por contribui na mitiga e problema aki eigenlijk. Yes. E luna aki nos ta bezig ta spread awareness tocante di esaki y awe ta un di e ways nan cu nos ta doing that. Pero desde 1 di april ya caba nos ta hopi bezig riba social media. Hopi danki, by the way, na tur scolnan cu a logra participa nos na nos luna di e campaña aki di prevencion. Hopi scol a duna pa e muchanan haya lezing. Dus di mucha chikito te cu hoben. Y tambe nos tin algun proyecto special pa mayornan y tambe pa professionals. Dus esey ta coming very soon. Nos ta trahando tambe riba campaña online pa professionals tambe por papia vanuit nan perspectiva, dus nan organisacion. Con nan ta wak esaki, no? Dus si bo por pensa riba CMMA, cu ta traha cu handels en smokkeling. Mensenhandel en smokkeling, si. Correcto, correcto. Con nan ta wak esaki vanuit nan perspectiva, den sentido cu con e mucha indocumenta ta experiencia abuso y con ta e forma nan. Dus e ta algo hopi interesante cu ta bay bini very very soon. Toevallig otro siman nos ta bay cuminsa filma. Bo por pensa tambe riba psicologo con nan ta bay papia di e effect riba e brain, e emotional regulation. Nos tin tambe tienda di educacion cu ta bay papia. Riba aspecto di mayornan, cu nan mester ta self-aware, nan mester sa e triggers y tambe ta aware di cu e violencia por sigui di generacion. Dus esey ta algun topiconan cu ta bay bin very soon riba nos pagina y ta bay ta hopi interesante. Y tambe nos tin un proyecto hopi special pa muchanan cu ta bay bin. Nos a desaroya un animation pa Panda. Si bo sa un tiki di Panda, Panda ta un proyecto super leuk, super bieu. E ta wordo duna den un kamishibai. Kamishibai ta manera un style di un poppenkast, pero chikito, anto bo ta cambia e imagennan, anto bo ta conta e storia. Y ya, Fundacion Respetami su team ta hopi chikito, nos ta consisti solamente di dos persona. Y ya, ta nos deseo pa reach mas mucha as possible. Pero ya, nos tin nos mesun challenges nan y un manera cu nos lo kier toch wel trece e message across ta door di pone nos materialnan den un manera Digital. Nobo, den un manera digital, riba nos YouTube page. Dus esey ta coming up very soon as well. Nos ta super excited, e ta bay ta hopi leuk y ta trece e mensahe di Panda na un manera moderno, un poco mas moderno, pero e main message ta keda einan. Y accesibel, pasobra mi por imagina e ta haci hopi mas facil ori pa bijvoorbeeld teachers nan, nan por gewoon pone den klas un rato, right? E ta algo cu ori e no mester ta cu boso pasobra cu boso tin ya cantidad di persona y tempo limita, cu mas hende ori tin acceso na djele y tin hopi hende cu tin interes den e topico aki. Anto esey ta duna nan acceso riba esaki. Y e ta un community need, no? Dus cada bes cu nos bay school, no? Nan ke algo cu nan por keda cu ne. E juffrouw mes ta puntra nos: "Hey, bo tin algo riba YouTube cu nos por sigui conta e storia na e muchanan? Of bo tin un werkboek of zoiets?" Dus e no ta un rato na esaki. Mayornan di awo ta corda temponan ya cu nan haya Panda. Serio? Anto nan kier si conta e storia na nan mes un yunan. Esey nos ta haya masha hopi mes. You would be surprised. Nan ta corda e storia y ta masha leuk mes ora nan bisa nos esey. Dus e proyecto aki ta specialmente desaroya pa e educadornan y e mayornan cu kier sigui spread the word. Y tambe na final di aña nos ta bay tin algo very big happening relaciona cu Panda. Pero nos ta bay bin back cerca Carolina pa papia un tiki mas di esey. Ok. Mi ta haña hopi leuk cu bo ta menciona des cu hende ta corda e cosnan aki. Mi mes growing up a pasa door di un situacion na school y mi ta bay purba di no duna hopi details pa obviously no ta identifying, etc. Pero mi ta corda nos tabata chikito y nos tambe haña un lezing. Anto den klas y e tabata hopi. Mi ta kere ora ku bo ta grow up den un safe household, bo ta skucha algu asina y bo ta mane: "Ah, wow," anto bo immediately sa ku it doesn't apply to you, right? Anto ku mi ta kere ku ta algu hopi bunita pa bo por tin komo mucha, pa sinti ku it doesn't apply to you. Pero nos ta tin un grupo den klas di friends unda ku letterlijk nos a very quickly realize ku un hende den nos group tabata going through what we thought was abuse. Pasobra el a e tabatin tur e signs nan, right? Anto imagine, mi ta kere mi tabatin, mi ke bisa mi sa rond di 9 aña, 10 max. Ku ta hopi impressive, by the way, ku muchanan chikito ta aware di e signs. Anto el a bira algo di manera un conversation. Nos a involve adults about the conversation pasobra nos ta concerned. Anto awo, thinking back, manera bo ta bisa, no? E level di organisashon ku nos ta tini den klas e momento ei, ku nos papia den un grupo mas chikito, oh my gosh, nos ta concerned about this person, nos por papia ku nele, pero mi ta kere ora ku hende ta kustumá di pasa door di esaki, pa nan e ta hopi normal. Anto Nan ta bira un tiki numb. Si, pasobra e ta bira de norm. Si algo ta pasa hopi, bo ta ga ervan uit ku asina e ta. Anto mi ta kòrda te ku un biaha dor ku nos tin gym, anto bo ta kambia paña, etcetera, nos a wak ku algo a pasa ku ta hopi mas grave ku normal. Anto nos a bolbe, bo sa, bespreken ku adults and stuff, anto e kos a yega te na un situashon. basta serio, dus social workers a get involved y eventually e mucha aki a worde removed door di, ja, Social services. Social services nan. Mi no sa cua instancia precies, pasobra mi echt no ta cora. Mi ta cora si cu nan a bin papia cu nos. Anto ta hopi intimidating pasobra nos ta mucha. Anto nos mester a sinta den un circle, anto dus e muchanan cu observe esaki pa lunas. Bo sa pasobra esey ta bira parti di e dossier mi ta asumi cu bo sa pa con hopi cu cua frecuencia boso ta ta wak esaki. Anto e guilt feeling cu nos a haya despues ta ta horibel. Anto mi ta kere por ta hende no ta papia di esey tampoco, no? Dus cu como mucha nos a tin massive guilt feeling pa, mi ke bisa pa mi mes, mi no mi no por papia pa e otronan pa añas cu pasobra cu nos a kis pa konta adultonan. Bo sa e mucha aki awor kita for di su famia, anto den momento ei bo no ta komprondé ku e ta pasobra it's safer, right? Ku ku ful e proseso ku a pasa pa nan a even yega na e desishon ei, ta un trayektoria basta largo. Awor komo adulto mi ta realize ku e ta un trayektoria hopi largo, pero e ta un un sentimento hopi fastioso pa a sinta kunele pa asina hopi aña largo ku te dia di awe mi sa wak sa wak e nos ta kuminda otro en stuff pero e e ta bin ku un immediate sensashon ku oh my gosh por ta si nos no a speak up nos no a daña su childhood, right? I mi ta purba awoki komo adulto inmediatamente pensa mane no por ta si nos no lo a speak up who knows kon e lo a end up, right? Por ta e lo a end up no ta na bida mas, I don't know. Dus e ta algo hopi mi ta kere ku ku tambe ta importante pa papia ku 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 hende, no? Ku no mucho paso mucho tambe pero mi ta kere gewoon ku adultonan pasobra mi por imaginá ku komo adulto bo ta juist hopi mas konsiente di e possible consequencesnan di di speaking up anto ku tin un un ya un un sens un sentimiento di di culpa e ora of di shame cu bo ta bay daña un hende su bida na modo di di bisa. Anto mi ta kere p'esey ta hopi importante ora cu boso ta duna informacion, ora boso por duna informacion over di kico e impactonan ta y effectsnan ta, pasobra esey por yuda cu na momento cu e sentimiento ney ta lanta cu bo por bisa ok, Sí, bo por ta ta bai sinti fastioso dor di speak up y si algo pasa bo ta bai sinti mane some sense of guilt of por ta te hasta shame cu bo a haci esey na un famia. Pero si bo ta comprende kico e e e impacto negativo di e mucha keda den e situacion ey ta, e por los esey. Anto mi ta kere cu como pais nos no ta do un very good job den papia di the ugly. Anto esei ta pone ku yori hende no ta pensa ku algo ta hopi erg. Mi ta haña ku nos no ta papia sufisiente di e impaktonan di bijvoorbeeld, nos ta bisa ah si bullying ta malu, un ehèmpel no, nos ta bisa bullying ta malu, pero nos no ta papia di manera kiko ègt esei por yega. Anto ta konfrontá ku e realidat ei, no, ku si komo adulto bo ta laga muchanan tenta otro etcetera, anto kosnan ta bai fei man, kiko ta hasiendo ku e mucha ei, kiko e kier men long term, right? Nos no ta papia suficiente di e impacto ei anto con drastico e por tanto mi ta kere cu e ta hopi importante pa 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 boso sigui papia di esey di e e e pakico preveni ta importante pero what happens if we don't anto bo sa kico esey kier men long term kico esey kier men pa e cerebro di e mucha cu ta desaroyando cua ta e e e linksnan cu e ta creando den su cerebro di con pa bay om cu cu emocionnan con pa bay om cu sentimentonan fastioso etc. Dus mi ta contento pa scucha cu cu bo sa tin e e push ey pa pa papia mas di esey. Sí, sí. Mi kier a toca riba algo cu bo a menciona cu ta hopi importante, dus kico ta e e impacto di e mucha, por ehempel mi kier a duna un voorbeeld den nos proyecto di seguridad online nos ta papia di e cyberbullying juist. Anto den e proyecto aki nos ta papia por ehempel di sexting, di nudes ku tur eseinan. I nos ta para un rato un rato riba e nudes i e cyberbullying exposing. I nos a duna hopi voorbeeld, nos a duna hopi voorbeeld den sentido ku oké pa un hende ku ta bai expose, it seems funny, mi no sa, mi no sa kiko ta Pasa den nan pasa kabes, den nan pero kabes. Pero pa esun ku ta make mei, ok, bo ta bai dun'el e hopi stress emoshonal, e no ke bin skol, e ta dealing ku shame, hera e ta dealing ku su parents tambe di oh my gosh kiko bo a hasi, ku kiko. I e punto mas extreme ta ku e mucha lo por commit suicide. Anto esei ta realidat no solamente pa cyber bullying so, pero pa tur otro abuso eigenlijk. Dus ta hopi importante pa para keto na dje. I esei ta lead mi na un topic ku mi kere discuss, pero m'a pensa riba dje na kas i ora m'a yega mi ta manera oh my gosh mi ta un poko mi ta un poko laat, pero mi kere papia un rato di ACEs. ACEs ta Adverse Childhood Experiences. E ta un punto hopi importante ku mi ta enkurashá tur hende sa un tiki di dje. Esaki ta e e concept ku ora un mucha pasa dor di un trauma e ta konta komo un ACE. Por ehèmpel, e ta pasa dor di physical abuse, esei ta un ACE. E ta pasa dor di bullying, esei ta un otro ACE. E ta pasa dor di drug abuse, esei ta un otro ACE. Anto esaki por hasi ku na momento ku bo tin kuater trauma òf mas, esaki ta bai directly impact bo health. Tin un TED Talk riba YouTube ku un dòkter ta splika ku e tabata struggle hopi aña ku pashèntnan ku tin síntomanan ku ta unexplainable. Oké, kon bin bo tin por ehèmpel problema ku bo liver? Hopi autoimmune diseases nan ta link na e stress factors nan. Sí, bo ta bo ta completamente healthy pero bo tin e un kos aki ku ta ku ta mane concerning kon bin i e ora el a land na un research di ACEs ku ta papia tokante adverse childhood experiences kaminda el a siña ku kada trauma por e por pasa ku un no laga mi splika e bon. Un ACE por volg e consecuencias di un ACE por volg e persona durante di su lifetime. Dus por ehempel, si durante cu bo ta mucha bo a pasa door asina hopi trauma, research ta show cu por ehempel pa diescinco aña ya caba bo ta sexualmente activo y bo ta hopi bo tin hopi riesgo pa sali na estado na un edad yong, bo ta bay haci hopi abuso di droga cu ta haci cu ta afecta bo longnan, bo liver, bo tin un aantal mas likely cu bo ta commit suicide. Anto esaki ta explain hopi pa cu e health risknan of kico por haci cu na final di dia bo salud ta wordo full afecta door di bo childhood experiences nan. Anto e dokter ta splica den su TED Talk cu el a cambia full su manera di haci su praktijk. Anto ora e haya pashentnan nobo e ta haci un un evaluatie cu nan. Dus e ora e pashentnan tin cu bay yena ok kico mi a pasa door di dje ora mi tabata mucha. Anto esey ta automatically bira un indicator pa e dokter of e professional den e caso aki cu por explain cosnan cu bo ta bay encounter cune ora bo ta un adulto. Anto mi ta encourasha tur hende lesa un tiki mas di ACEs pasobra asina bo comprende ACEs bo por comprende hopi otro cos. Vooral ora nos ta papiando di un adulto cu den su niñez el a pasa door di traumas e ta explain hopi hopi cos. Anto mi ta kere tambe ta e miedo di duna palabranan ku nos ta konsiderá grandi na akshonnan ku eigenlijk a wòrdu asina hopi normalisá, no? Ora ku ku nos ta pensa riba trauma, hopi biahe nan ta pensa e mes ta algo hopi drástiko, right? Sa hendenan ku ta pasa dor di manera guera òf bo sa, un tsunami, un horkan inmenso. Anto esei no ta lokual e kier men. I mi ta haña hopi bon kon kon Aces ta do un better job den splika ku e no mester ta algo asina grandi pa e tin e mesun lifelong impact. Anto mi ta mi ta kere nos tur yegi kombersá ku hendenan. Of lesa post online, etc. Di hendenan adulto ku ta bisa, "Ami no tin trauma, anto mi ta haña sota. Anto ami no tin trauma, anto m'a pasa dor di XYZ," right? Anto mi ta kere hende no ke identify ku un palabra asina, sobre nan ta pensa somehow ku esei ta hasi bo weak of ku bo ta damage, etc. Anto mi ta kere ku nos tin ku kombersá di djele, di e tipo di kosnan aki, sin tin miedo di pone e peso na djele. Fine, pero ku usa e palabra trauma, so be it. Pero ta adverse, e no ta algo ku ta supposed di pasa, ta algo ku inmediatamente ta trigger bo nervous system, bo serebro, tur kos pa no funshoná trankilo mas. Anto, that does something to your body. Anto, si kontinuamente e ta pasa, dus ora hende ta bisa, "Ah, si, bo sa, mi no a pasa dor di trauma, anto mi ta tin asina," mi ta pensa, probably bo ta hunga, no ta supposed di hunga sin miedo, mane hunga no ta supposed di trigger fear. Pero mi konosé asina hopi hende ku ta bisa mane ora nan ta chikitu nan ta hunga, anto nan ta tin miedo di mane get dirty. Of miedo di kai. Bo sa, pasobra si nan yega kas ku un blauwsiap, nan kai for bais or something, nan ta haña riba dje. Anto mi ta pensa, that's crazy. Ah, mi ta pensa asina, no? Mi ta pensa, kon un mucha, kon bo ta bisa mi ora ku esei no ta duna bo un impact, hasiendo algo asina inosente, asina normal i krusial pa bo desaroyo, manera hunga pafó, manera getting dirty, bo sa, kai for un bais ora bo ta siñando kore bais of whatever otro sport. Esei ta normal, ta parti di e proseso. Anto, si bo ta hasiendo esei ku e miedo ei, ya kaba bo ta rewiring bo brain ku hasiendo algo natural i normal mester tin miedo attached na djele. Anto, mi ta kere ku nos tin ku papia mas di esei, di kiko esei ta hasi, anto kon e por hasi ku bo ta ya, funshoná komo adulto. Tin asina hopi adulto ku ta gaña pa koi loko. Mane random things. Ora mi ta papia mane pa koi loko, ta mane "Ki bo a kome awe mainta?" And they will lie about it. Anto mi ta mane It's okay. Si, mane, I no sa, unless bo tin un hende ku ta bai literally punish you pa a kome bisa di mas of di menos of whatever. Why di kon bo ta sinti anto ta bini pasobra ku for di chikitu, right? Aha, e ta bai back na esei, anto e unsafety ei, anto mi ta kere ku bo sa, mi ta papia di algo asina simpel manera, por ehèmpel, di kiko pa breakfast, pero e ta show up in other places. E ta show up ku, awor nos a menshoná bijvoorbeeld ku bo ta bai dòkter i ku bo no ta bisa bo dòkter ful e bèrdat, pasobra bo ta wak bo dòkter komo un hende ku tin authority riba bo, anto si bo ke kontestá desirable answers only, anto e hende ta bai yuda bo based on bo lies, ku no ta bai yuda nan yuda bo bon. Dus mi ta kere nos no ta para keto na kon impaktante eigenlijk e momentonan aki den childhood ta riba kon bo ta bai funshoná den adulthood. Yes. Esaki ta un realidat pa Aruba, bèrdat? Carolina, bo menshoné algun biaha, of varios biaha, e palabra miedo. Esaki ta un kos ku ta factually proven ku bo tin fear-based parenting. Den sentido ku nos a papia di dje, por ehèmpel, bo haña mal punto na skol, bo ta bai haña riba dje, mi ta duna bo something to cry about, wapa bo no susha bo paña, ku kiko. Dus, si, e ta actually un manera di parent ku ta hopi aanwezig, ya, mi por bisa te ainda eigenlijk. I ta algo hopi importante pa nos ta hopi aware about. I no solamente esei, nos no por lubida ku violensia a wòrdu normalisá eigenlijk den nos komunidat. Dus por ehèmpel, ya, anything, no anything, pero un voorbeeld, hopi biaha algo no ta bai bon, e reaction ku ta bin ta, "Ok, bo a resolvé e problema ku violensia," por ehèmpel. I of course esei no mester ta asina i muchu menos ku muchanan. Dus esei ta hopi importante pa menshoná e parenting styles. Ta aware di bo mes bo sa kiko ta laga bo struggle, kiko no ta laga bo sinti bon. Dus por ehèmpel, mi no ta imagine e ta sinti bon pa dal un mucha ever. Anto, di kon bo ta sinti asina eigenlijk? Bai bèk. Kisas abo a pasa den dje, kon bo ta wòrdu tratá ora bo ta sinti un sierto manera. Dus, por ehèmpel, ora bo ta tin mester di e seguridat, kon e persona ku bo ta rely riba dje pa haña e safety gevoel ei, kon el laga bo sinti? E ta tei pa bo, òf e no ta tei pa bo, òf juist e ta push bo away, òf ta tin otro hende ku sí bo semper por a rely riba dje? Anto esaki tambe ta bai bèk riba algu ku nos ta papia hopi di dje, ken ta bo persona di konfiansa? Pasobra no ta pa tur hende e ta mesun ko. Hopi bia nos ta pensa, ok, e promé hende ta bo persona, e promé hende ku ta bo persona di konfiansa ta bo mayornan, pero hopi bia ora bo ta bai skolnan anto bo ta puntra e pregunta ei, nan ta bisa bo, no juffrouw, mi persona di konfiansa ta mi wela òf mi tanchi òf mi juffrouw. Dus esei ta algu ku e komunidat tin ku para ketu un ratu na dje, vooral nos mayornan i pensa un ratu, ok, kiko ta importante pa mi, pa mi yu ta sinti sigur serka mi, si mi ta sinti manera mi por protehá mi yu, mi ta laga mi yu sinti safe, òf e ta laga mi sinti wrong ku juist mi yu no ta sinti safe serka mi. Para un ratu ketu i nana, anto pra ya, hasi algun reflection, wak kiko por a pasa ku bo mes during bo lifetime i semper ta bon pa seek help. Nos tur a pasa den un of otro forma di trauma, sea ta uno mas extreme ku e otro. I na final di dia nos ta nos ta hasiel pa nos muchanan, no? Paso e ta importante pa no sigui ripití e siklo di violensia, anto asina nos ta redusí e kantidat di abusonan ku ta sosodé riba nos isla. Mi ta kere algu tambe ku bo a menshoná ku ku a pone mi pensa ta ku tambe e posishon ku nos ta duna muchanan den nos sosiedat, no. Nos no ta wak nan manera personanan ku tin derecho pa nan mes, anto ku tambe ta meresé pa tin un bida digno. Nos ta hopi biaha wak muchanan komo propiedat di e mayornan òf di e adulto ku ta take care di nan. Anto mi ta kere ku e pensamentu ei tambe ta hiba na ku bo ta reakshoná ku un mucha ku ta bo yu, por ehèmpel, hopi diferente ku bo lo ku un otro persona. Bèrdat e ta un mucha i e ta un menor di edat, pero e ta un persona, un persona kompleto ku ta gewoon den un otro fase di su bida. Semper mi ta haña hopi apart, mi ta pensa na pia di trabou, mayoria hende, of course it does happen sometimes, pero mayoria hende, ora bo tin un disagreement, si bo ta un hefe, right, si bo ke wak den un forma di hierarkia, si abo ta ta un hefe of bo ta traha pa un hende, por ehempel, nos jong no ta pensa ku e standaard ta pa kor pa correct algo ku a bai fout of bo sa, pa make un point ku nos ta bai pasa un hende un wanta of haña un wanta. Esei no ta normal, esei no ta e standaard pasobra nos a establish ku nos no ta bai komportá nos mes asina den pia di trabou, pero tampoko pasobra ku nos ta pensa E ta un adulto, e ta kapabel di rashoná, right? Nos por papia. Anto, some way, somehow, nos ta wak ku mucha ku tambe ta un persona. Anto, imaginá bo e persona aki no ta asina develop pa even rashoná komo un adulto por rashoná, right? Unda e ta rely riba bo pa cues i pa komprondé, pa siña kiko ta right from wrong. Anto einan nos ta pensa ku e ta reasonable pa bai resolve un problema asina. Mi ta haña el ègt un un ironia asina fastioso pa para keto na djele ku ku ora ku bo ta papiando ku un adulto ku ta supos di sa mihó ku a pasa dor di e trayektoria di siña right from wrong anto e ta hasi fout tòg nos no ta pensa nos ta bai pas'é un wanta ainda nos ta papia ku nan un biaha mas, right? Pero ku un mucha ku no a ni siña esaki ainda òf ta siñando esaki i ta rely riba bo, nos mecha ta asina kòrtiku, nos abilidat pa duna nan grace ku nan juist ta den un learning process ta asina kòrtiku ku nos ta hasi esei. Anto e ta e ta ilógiko. Bo ta pidiendo di un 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 persona ku ta letterlijk siñando pa e sa kaba i e e e e komprondé kiko bo verwachting ta kaba. Anto ku bo ta kastig'el di e forma ei. Dus por ta nos tin ku para ketu un tiki mas na esei, manera bo sa di dikon nos ta sinti ku nos tin mas balor pa por ta nos koleganan, bo sa e otro adultonan rònt di nos ku nos tin pa e persona ku ta nos yu, right? Anto let that be a tough question, bo sa. Pasobra e tin te maka na balor na momento ku bo ta sinti ku bo por falta un persona rèspèt i ya. Ta violento con ele, pa dicidi cu e persona ey no ta merece e respet fisico ey, no, y e dignidad pa no worde gedal. Ba dicidi pa cruza un boundary, anto dicon bo ta pensa cu bo por haci esey cu bo yu, anto no cu un otro hende, por ehempel. Dicon bo ta pensa cu nan bida of nan derecho pa ta safe, anto, si, ta menos cu. Sí, mi ta haña le hopi confronting ora ku mi ta mi ta wak esei anto mi ta purba pensa kiko ta e thought process tras di e e situashon. Besides ku mi ta komprondé stress, mi ta komprondé bo sa e overwhelmedness etcetera pero si nos wak di un perspektiva ègt di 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 balor pa bida no mi ta haña hopi apart. Si mi ta wak e tempo so mi ke puntra bo kiko bo kier pa no solamente luna aki pasobra si esaki ta e luna ku nos ta focus un tiki mas riba e tema aki pero eigenlijk kiko kiko bo lo kier si bo por a make a wish awor aki anto bisa esaki ta kon mi lo kier pa nos komporta na Aruba from today on onwards kiko lo ta kiko bo lo kier pa tur hende hasi diferente. Good question. Kere bo yu. Ok. Para patras di bo yu. Si e bisa bo ku mi ta inkomodo di hasi algo, òf mi no ke keda seka un hende, òf mi no kier hasi algo ku un hende, mi no ke un hende bin buska mi for skol, tin un motibo su tras. E no ta, e no ta, e tin un achterliggende motibo dikon e no kier hasi algo ku sierto hende. Mi no kier tampoko pa mayornan pensa automatically the worst tampoko, pero semper ta miho pa prevení en bes ku Confia un otro hende cu ya eigenlijk bo yu e e cos di mas bunita di mundu cu bo tin cu mantene sigur. Dus esey ta e mensahe cu mi kier a laga e mayornan cune atras. Y si, si bo tin cualkier pregunta, si bo kier mas informacion di algo, Nos ta hopi activo riba social media, por haña nos riba Facebook por ehempel na FRM Fundacion Respetami, nos tin un Instagram, nos tin un WhatsApp cu si bo bay riba nos Facebook page tin un button pa click pa e bay automatically via WhatsApp. Nos tin LinkedIn tambe y keda pendiente riba nos YouTube page caminda nos ta tin contenidonan educacional pa boso yu y yunan di everyone eigenlijk rond di mundo. Dus atrobe Carolina hopi hopi danki pa e espacio. Nos semper ta hopi agradecido pa e espacio y pa talk about cosnan cu usually it's not talked about y pa spread un tiki mas awareness riba nos isla. Danki Stacey un biaha mas pa bin conversa cu mi. Mi ta haña e topiconan aki of course hopi importante. Pa esunnan cu no sa mi tin mi ta traha den zorg berdad mi tin un background eigenlijk den child development. Na cuminsamento di mi carera mi a traha na un hospital pero tambe na un inclusive school anto eigenlijk mi task eynan tabata pa traha cu teen moms. Y pasobra ta un inclusive school anto teen moms eigenlijk ta ta e e high schoolers nan. Anto nan tin nan yuchisnan ku ta bai e e kindergarten. Anto e e les ku mi tabata yuda lead ta ta eigenlijk pa nos papia over di situashonnan dificil anto kon bo sa mayornan e mayornan e teen moms nan ta ta pak e op. Anto pa nan bespreken ku otro, anto asina duna otro feedback based si riba kiko ta importante pa child development, pa nan komprondé kiko nan por verwagt di nan yu na sierto edat, bo sa, kiko ta normal di desaroyo. Anto ta ta hopi bunita pa wak e accountability ku e teen momsnan ta ta tin pa ku otro, no? Ora un ta ta bisa ku el a pèrdè su su pasenshi, anto el a grita su yu, por ehèmpel, kon e otronan di biaha ta manera, pero bo sa ku esei no ta bo sa yuda. Anto mi ta kere ku, of course, e ta un setting kontrolá den e sentido ku nan ta den un programa etcetera, pero te dia di awe mi ta bisa ku nos lo por benefit asina hopi dor di ta vulnerabel i kombersá ku otro di e kosnan ku por ta nos un tiki ashamed of. Komo mayor tambe si bo sa bo hasi algu ku bo sa ku a sinti malu manera bo menshoná ora ku bo ta probably grita bo yu òf dal bo yu e no ta sinti bon. Talk about it ku un hende. Anto si por ta un hende ta bai laga bo sinti malu about it pero that's good and that's okay. Pasa dor di esei anto bespreke anto i hopefully bo por haña un otro hende ku tambe a overcome esei anto ku a siña kon pa bai om. Dus it is a topic I care a lot about, anto um, mi ta, mi ta haña hopi importante, so Fundacion Respetá Mi lo bin back, for sure. Anto um, nos ta sigui conversa, dus mi ta encourage tur hende follow nan riba social media if you don't already. Anto reach out, ta pendiente di nan eventonan, di nan, um, sí, di nan, di nan campaigns nan. Anto, sí, thank you so much, Stacey. Thank you, Carolina. Mi kier a um, bisa tur hende danki pa, pa scucha awe. Nos ta live, of nos ta live ainda, riba YouTube, Facebook, di Cool FM, di Sincerely Carolina. Um, anto, bo por haña episode back un djis. Si bo kier scucha esaki back, riba djamars mi ta zorg pa esaki ta riba bo um, favorite podcasting platform, sea si ta Apple Podcast of Spotify. Tambe mi kier a kòrda tur hende, siman pasá nos tabata tin un special episode di Stima un Autista. Si bo sa skucha, nos tin un community event djaluna awo, ainda tin lugá ku bo por registrá. Diferente organisashonnan lo ta presente pa eigenlijk splika kiko ta e servisionan ku tin na Aruba pa personanan autista. E evento aki a wòrdu organisá dor di e Parent Support Group di Fundashon Autismo. Dus souiso parents ta welcome, pero tur otro persona den komunidat ku kier komprondé mihó Kon nos sistema ta funshoná, djes pa bos tin un idea ken lo ta presente, AZV ta bai ta presente, nan lo splika un tiki di kiko eigenlijk nos pakete di seguro médiko ta inkluí, nos lo tin DVG presente, Wit Gele Kruis ta bai ta presente, nos tin Respaldo, Stichting Hunto, nos tin Inspectie Volksgezondheid pa splika bo tambe kiko ta pasa ora ku algo den kuido no bai bon, anto kiko ta bo kaminda ku bo por kana. Nos tin Fundashon pa Nos Muchanan ta bai ta presente ku un infoboot, Trampolin pa Trabou, Sociale Zaken, Bureau Multidisciplinair Centrum. So, um, come if you want to come. Si bo kier mas informashon over di esaki, e ta riba Facebook di Fundashon Autismo Aruba. E ta kompletamente gratis. E ta kuminsá sinku ora i mei um, na Marriott Ballroom. Anto, si bo no haña un chans pa registrá, anto bo kier show up, walk-ins ta welcome. As long as ku tin stoel. Anto, sí, siña comprende nos sistema un tiki mihó pa asina nos por haci mihó uso di e sistema cu nos tin na Aruba y pa bo sa ki ora pa bay unda ora cu bo tin pregunta of duda when it comes to no solamente autismo pero salud mental y salud en general. Alright, see you again next week. Danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na Pringles, na Total y na La Roche-Posay. Of course na Cool FM tambe pa e espacio. Mi ta aprecia boso masha hopi mes. Nos lo t'ey back. Anto laga mi sa si boso ke scucha di un topico specifico cu por ta nos no a touch base of nos a touch base riba dje caba pero nos kier un tiki mas. Let me know. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Cool FM 98.9.